Kani kuchokera kuno ku MBC ndipo mmawa uno muli ndine Aida Chiwaya, koma poyamba nayi mitu yake. Unduna wa zamaphunziro wati ntchito yolembetsa mayeso a standard 8 mdziko muno yayamba bwino. Boma latsindika kudzipereka kwake popititsa patsogolo umoyo wa achinyamata mdziko muno, ndipo kampani ya Waninigo yapereka nyumba ku bungwe la Netball Association of Malawi kuti azigwiritsa ntchito pokonzekera masewero. Takulandirani mu nkhani zathu. Nduna ya zamaphunziro, sayansi ndi luso la makono Bright Msaka yati ntchito yolembetsa mayeso a standard 8 mdziko muno yayamba bwino. Ndunayi yanena izi kudedza pomwe imayendera momwe ntchito yolembetsa mayeso yayambira msukulu zina m'bomali. Madalitso Muhango wadzanitsa mbiri mu ripoti ili. Ntchito yolembetsa mayeso a standard 8 yayamba sukulu za primary maboma onse mdziko muno. Poyankhula atendera sukulu ya primary ya Kanama komanso nthandiza mboma la Dedza, nduna ya zamaphunziro, sayansi ndi luso la makono a Bright Msaka ati ntchito yayamba bwino mbomali komanso maboma ena mdziko muno. Ansaka anati sanalandire ripoti lililonse lokhudza kuonera mayeso komanso zovuta zina zomwe zimakhalapo pa nthawi ya mayeso. Ndunayi kenako inayamikira bungwe la Manebo kamba kuonetsetsa kuti ntchito yolemba mayeso iyambe bwino maboma onse mdziko muno. Ndayendera sukulu zingapo kuno kudedza, koma ndikuyendera sukulu kuno kudedza kutulanga anali chero kumvesera kuyambira Chitipa paka ku Nsanje, kuyambira ku Salima paka ku Mchinji, kuona kumva kuti kodi mayeso ayamba bwanji. Ndinokondwa kunena kuti mayeso kuna kulikonse Malawi muno ayamba bwino, ayamba pa nthawi yake. Mphunzitsi wamkulu pa sukulu ya primary ya Nthandiza Claude Kathumba ati pa sukuluyi sanakumane ndi vuto lililonse ponena kuti zipangizo zonse zogwiritsa ntchito polemba mayeso zinafika nthawi yabwino. Ophunzira amene akulemba mayeso alipo 77. Maphunzira 77, 45 ndatsikana, 32 ndi anyamata. Palibe zotsemwesa zambiri, palibe ophunzira amene wadwala, chilichonse chikuenda ndithu mchimake. Tili ndi amayivijerera amene akugwira ntchito yawo bwino ndithu. Ophunzira 255,070 ndi omwe analembetsa kuti alembe nawo mayeso a chaka chino a standard 8 mdziko muno. Mwachiwerengerochi ophunzira 132,773 ndatsikana ndipo 122,297 ndanyamata. Ntchito yolembetsa mayeso a chaka chino a standard 8 yayamba pa 8 June ndipo ikuyembekezereka kutha pa 10 June chaka chino. Madalitso Muhango, MBC, Dedza. Ndipo ophunzira 254,486 ndiwo akulemba mayesowa, pomwe MBC inayendera malo angapo olemberako mayesowa. Malowa anali abata pomwe iwo amalemba phunziro lawo loyamba la Chingerezi. Pakadali pano wofalitsa nkhani ku bungwe loyendetsa mayeso la Manebo Angela Kashitigu wati bungweli silinalandirepo dandaulo lililonse pa mayesowa ngakhalenso a JCE omwe adakalembedwabe kufikira lachitatu. Tayamba kulembetsa mayeso a standard 8 lero pa 8 June. Masukulu onse momwe ana adalembetsa kuti alembe nawo mayeso amenewa. Ngati feyo Manebo sitinalandireko malipoti aliwonse ododometsa yambireni mayeso amenewa. Nde tili ndi chikhulupiriro kuti kwina konse mayeso amenewa ndi kuti zonse zili mchimake zikuyenda bwino. Kumbali ya chiwerengero cha ophunzira omwe adalembetsa kuti alembe nawo mayeso amenewa standard 8 onse pamodzi alipo okwanira 254,486. Pa chiwerengero chimenechi ndiye kuti pali atsikana okwanira 132,476 komanso anyamata okwanira 122,101. Dziko la Malawi likuchititsa msonkhano wa maiko a mchigawo cha SADC omwe cholinga chake ndikulimbikitsa kukonzekera komanso kuthana ndi mavuto obwera chifukwa cha kusintha kwa nyengo, kuphatikiza madzi osefukira, chilala ndi mphepo za mkuntho. Msonkhanowu ukuyembekezeka kupeza mayankho amomwe maiko a SADC
akhonza kumasungira mauthenga ofunika pa ntchito yolimbana ndi kusintha kwa nyengo. McDonald Chiwayula walemba ripoti ili. Poyankhula pa msonkhanowo mlembi wamkulu wa boma Justin Saidi ati mayiko ambiri akupitiriza kukumana ndi mavuto amadzi osefukira, mphepo za mkuntho komanso chilala, koma ndalama zofunika pogwira ntchitoyi zikadali zochepa. Asaidi apempha mayiko omwe ali pansi pa bungwe la Southern Africa Development Community SADC kuti alimbikitse mgwirizano komanso kupeza njira zopezera ndalama zogwirira ntchito yothana ndi mavuto obwera chifukwa cha kusintha kwa nyengo. Masabata 3 awiri apitawo pa 14 pa 15 May nduna zimene zimayang'ana za nkhani za ngozi zogwa mwadzidzidzi zinakumana ku Mashingo ku Zimbabwe, komwe anaona kuti ma directors abwere kuno azakambirane nkhani yokhuza loss and damage, kuti kodi pakali pano sitikupeza ndalama zambiri, tingatani kuti tipeze ndalama zambiri kuti ngati SADC tizitha kumagwirisa ntchito tikagwiridwa mavuto osiyana-siyana, chifukwa tonse mu SADC ndikane kuti pafupi nyengo yathu ndiyofanana. Ndero ngati ena ali mavuto mbali naso ndi odakhalaso ndi mavuto, ndi mavuto amene tingathe bwanji tichepese kuvutika kwa anthu madera awa. Choncho ngati Malawi tipindula kwambiri, chifukwa ifenso chaka ndi chaka zinthu ngati zoterezi mavuto ngati amene amatigwera, ndipo tikakhala kuti tikupeza chithandizo tikuthandiza anthu athu, chifukwa anthu amakhala ophinjika ngati sakuthandizidwa. Koma zikatere kumapeza kuti ndalama zopezeka zochuluka, ngati boma kunonso timayimanso paotokha ndikuona kuti tithandiza bwanji kuti mavuto amene asapitirire, Amalawi akhale akusangalala. Pothirirapo ndemanga mmodzi wa akuluakulu omwe akuyang'anira ntchitozi m'dziko la South Africa Aphumeza Ntyali kumbali yake ati cholinga chachikulu cha msonkhanowu ndi kukonza njira zosonkhanitsira ndi kusunga mauthenga okhudza mavuto omwe amadzi akamba ka ngozi zogwa mwadzidzidzi, kuti potero mayiko akwanitse kukonzekera bwino ntchito yolimbana ndi kusintha kwa nyengo. Msonkhanowu ukuyembekezeka kuthandiza mayiko a SADC kukonza dongosolo labwino pofuna kuchepetsa zotsatira za mavuto a ngozi zogwa mwadzidzidzi, komanso kukhala ndi chiyang'aniro cha ndalama zomwe zikufunika pogwira ntchitoyi. McDonald Chiwayula, MBC Lilongwe. Boma lati nkhanza pakati pa amayi ndi abambo zikupitirira kukhala limodzi mu mavuto akuluakulu m'dziko muno, ngakhale pali kuyesetsa kuthana ndi vutoli. Nduna yoona kuti pasakhale kusiyana pakati pa abambo ndi amayi, Amelina Vija, yati boma lakhazikitsa njira zosiyanasiyana zolimbirana ndi nkhanzazi. Zambiri mu ripoti ili. Poyankhula pamwambowu, Anavicha anati boma lipitiriza kukhazikitsa njira zothana ndi nkhanza pakati pa amayi ndi abambo komanso anthu aulumali m'maboma osiyanasiyana. Anavicha anatinso zikhulupiriro zina ndi zomwe zikupititsa patsogolo nkhanza zomwe amakumana nazo amayi ndi ana, zomwenso zikupangitsa kuti nkhondo yothana ndi mchitidwewu ikhale yovuta. Mwakhala mukuona inu kuti mwina boma likupanga zake mbali ina, unduna wina upanga zomwezo mbali ina, mabungwe akupanga zomwezo mbali ina, chifukwa chosalumikizana pamodzi kumapangisa kuti vuto lija lisafikiridwe moyenera, komanso kumapangisa kuti mwina madera ena asapitidwe nkupitidwa komwe, chifukwa ngati bungwe lina lasankha maboma awiri, bungwe linanso limabwera kuchita so duplicate kumaboma omwe aja, maboma ena sakufikiridwa. So kubwera kwa consortium iyi kwathandiza kuti tidziwe kuti kodi maboma athu onse across the country, Malawi yonse tikutha kufikira. Ndunayi inalimbikisanso mabungwe kugwirana manja ndi boma pofuna kuthana ndi nkhanza kwa ana komanso amayi mdziko muno. Asos Kelly ochokera mdziko la Ireland analonjeza kugwira ntchito ndi boma pofuna kuthana ndi nkhanza zosiyanasiyana. Boma komanso mabungwe omwe si aboma ati mgwirizanowu ndi ofunika pothetsa nkhanza pakati pa amayi ndi abambo komanso zikhalidwe zina zoyipa kuti amayi ndi atsikana azikhala otetezeka mdziko muno. Ndipo chiwerengero cha maukwati ana ang'ono komanso mimba pakati pa atsikana m'boma la Mzimba chatsika kuchokera pa 47 kufika pa 36 pa 100 aliwonse, kamba ka project yotchedwa Child Not Bride yomwe ikugwirika m'madera a Inkos Mtwalo ndi Mawirawo m'bomalo. Mkulu wa project iyi ku Plan Malawi a McDonald Mumba wati ntchitoyi ikuthandiza kuchepetsa umphawi omwe ndi gwero la maukwati ambiri a ana ang'onoang'ono. Chikondi Pompi walemba ripoti ili lomwe wawerenga ndi Chisomo Manda. Mbali imodzi yolimbikitsa kuti atsikana adzipitiriza maphunziro yotchedwa Child Not Bride mchingerezi, yomwe ikuyendetsedwa ndi bungwe la Plan International Malawi,
mogwirizana ndi Livingstonia Synod Action Program. Apereka katundu oyambira bizinesi kwa achinyamata omwe aphunzira ntchito zamanja kudzera mu project iyi. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Plan International Malawi, McDonald Mumba, wati project iyi yathandiza kuthetsa maukwati a ana omwe sanakwanitse zaka 18 zakubadwa, komanso kubwezeretsa atsikana 81 ku sukulu m'boma la Mzimba, m'madera a Fumu Nthwalo, komanso Maulawo. Anyamata ndi achitsikana alimbikitsidwa popatsidwa maluso apaderadera oti akhale odzidalira, asakhale aja oti atsikana akhoza machitidwe achipongwe kapena mchitidwe wachiwerewere kuti apeze chithandizo, koma kuti azitha kuzithandiza okha komanso kuthandiza ngakhale ana ang'onoang'ono. Mkulu wa project iyi ku bungwe la Livingstonia Synod Action Program, Edrin Sibande, anati project iyi yathandiza achinyamata kukhala odziyimira paokha pa nkhani za chuma. Project iyi timapanga kwa tiye Nthwalo komanso tiye Maulawo. Andi mmene timafika kumapeto kwa project imeneyoyo taona kuti tabwerezeresa achinyamata kapena ana asikana ndi anyamata ku sukulu. Mmodzi mwa achinyamata omwe apindula ndi ntchito iyi ndi Melai Kamanga, ndipo wati luso lomwe wapindulali limuthandiza kuyamba bizinesi ndiponso kulemba ntchito anthu ena. Nitayamba nalibe chilichonse koma nitaphunzira ziwiri zitatu nitazidziwa, pano ndikuzipangira pandekha. Nitaphunzira ndimadziwa kumanga chilichonse chimene munthu angafune ndimatha kumanga, komanso ndikamanga ndimatha kudziwa zoti ndalama imene ndayipeza ndiyigwiritse ntchito motani. Kudzera ku ntchito iyi achinyamata okwanira 161 aphunzitsidwa luso la zosokasoka, kumanga tsitsi ndi luso lina. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC. Tentonenso mitu yake. Unduna wa zamaphunziro wati ntchito yolembetsa mayeso a standard 8 mdziko muno yayamba bwino. Boma latsindika kudzipereka kwake popititsa patsogolo umoyo wa achinyamata mdziko muno, ndipo kampani ya Waninigo yapereka nyumba ku bungwe la Netball Association of Malawi kuti azigwiritsa ntchito pokonzekera masewero. Takulandiranenso mu gawo lachiwiri la nkhani zathu. Nduna ya achinyamata, masewero ndi chikhalidwe a Alfred Gangata yatsindika kudzipereka kwa boma popititsa patsogolo umoyo wa achinyamata mdziko muno. Agangata ati thumba la ndalama la 100 miliyoni kwacha la chitukuko cha achinyamata cha m'madera ndi mbali imodzi mwa ntchito zomwe boma likugwira kutukula achinyamata mdziko muno. Iwo anena izi ku Lilongwe pa msonkhano wa atsogoleri a achinyamata a maboma mdziko muno. Zambiri mu ripoti ili la Lonjezo Msodoka. Msonkhanowu wabweretsa pamodzi akuluakulu oona ntchito za achinyamata a maboma onse a mdziko muno ndi cholinga chofuna kugawana nzeru zopititsira patsogolo ntchito zawo. Poyankhula pa msonkhanowu, Agangata ati msonkhanowu ndi wofunika poti ukupereka mwayi kwa atsogoleriwa komanso adindo kuti akambirane komanso kuphunzitsana zokhudza ntchito yopititsa patsogolo chitukuko pakati pa achinyamata mdziko muno. Iwo ati boma ndi lodzipereka kuthandiza achinyamata mdziko muno kuti ntchito zomwe amachita zibale zipatso zochuluka. Malinga ndi Agangata, boma linayika ndalama zokwana 100 miliyoni kwacha mdera lililonse yothandizira ntchito za chitukuko zomwe achinyamata amachita. Iwo ati iyi ndi imodzi mwa ntchito zomwe boma likugwira pokweza miyoyo ya achinyamata. Anthu onse amene mayofi m'madistrict onse ali pano kuthandizana komanso kufuna kugawana nzeru mkagwidwa ka ntchito komanso kukambirana mmene angathe kupititsira patsogolo ntchito za achinyamata mwadongosolo mu maboma awo. Mawu ake mkulu wa bungwe la UNDP mdziko muno Achika Charles Anekwe ati achinyamata mdziko muno ali ndi luso losiyanasiyana komanso kuthekera. Iwo ati pali kufunika kuonjezera zipangizo komanso ndalama zomwe zimapita ku ntchito zotukula achinyamatawa
Ainekwe ati kuti masomphenya achitukuko a dziko lino a 2063 atheke pakufunikira kuti achinyamata adzipezeka m'magawo onse ngati atsogoleri komanso abwezi pa chitukuko. Sophie Mzunga ndi mkulu wa achinyamata m'boma la Zomba ndipo ati msonkhanowu upereka nzeru zina komanso luso pa ntchito zomwe amagwira zotumikira achinyamata. Ngati ma youth officer kumaboma kumene tikugwira ntchito tili ndi mwina magapu ambiri amene okuti tikuyenera kuti tipange filu. So training iyi kwambiri ndiyonena kuti ikubwera kuti ipange filu magapu amenewo aitiphunzitse kaya nkhani yokhudzana utsogoleri umene komanso mwina kaya tilumikizitsa bwanji mmene ilili ka ndondomeko yathu ya National Youth Policy or Malawi 2063 agenda ncholinga chonena masomphenya athu ncholinga chonena kuti takwaniritse. Msonkhanowu ukuyembekezeka kufika kumapeto lachisanu pa 12 June chaka chino. Lonjezo Nsodoka, MBC, Lilongwe. Munkhani za masewero. Kampani ya Waneko yomwe imathandiza bungwe loyendetsa masewero a mpira wa manja mdziko muno la Namu yapereka nyumba yapamwamba ku bungweli yomwe matimu a mpira wa manja azikhalamo pa nthawi yochita zokonzekera zawo. Nyumbayi ili kuna Miwawa mu mzinda wa Blantyre. Norbert Jameson wadza ndi nkhani yonse. Kupatula malo ogona, nyumbayi ili ndi zipinda zosiyanasiyana zomwe osewera adzigwiritsa ntchito pochita zokonzekera zawo. Mlendo olemekezeka pamwambo opereka nyumbayi anali mkulu wa bungwe loyang'anira masewero onse mdziko muno la Malawi National Council of Sports, Mai Ive Chinangwa. Itu ndi nkhani yokoma, nkhani yabwino kwambiri, nkhani yosangalatsa. Ife tayilandira bwino kwambiri moti ndife wonyadira ngati Malawi National Council of Sport kunena kuti one of our sport associations yatha kufika pamene yafikapa kuti mpaka kupeza chinyumba chokongola ngati chimenechi. Ndipo mkulu wa kampani ya Aries Properties yomwe ni nthambi imodzi ya kampani ya Waneko a Washington Chimuzu anati ndokondwa kuti maloto awo akwaniritsidwa. Timu yathu imaswekera malo okhazikika kukakhala makampu kapena kukonzekera magemu amasuntha lero apezekali apa mawa uko wiki nayo ali uko mwezi wina ali uko choncho nde sizimaonesa chithunzi chabwinobwino ndithu kukhazikika. Kunanso kodula kwambiri malo ogona komanso ma transport utachoke malo ogona pita ku training nde nakambira ndithuona kuti bwanji tilapeza malo okhazikika kuti timu yathu ikhale ndi malo okhazikika imene tilokonda kuti lero zatheka. Mtsogoleri wa bungwe loyendetsa masewero a mpira wa manja mdziko muno la Namu, Mai Vitumbiko Kubuduza, anati bungwe lawo lipulumutsa ndalama zochuluka kamba ka nyumbayi. Tikaonetsetsa kuti kampi imodzi ya 3 weeks atsikana 21 timapanga spend ndithu mwina 25 million just for 3 weeks. Ababa it means kunena kuti sitizipanga spend ndama imeneyo for 5 camps in a year ya Malawi Queens tizitha kupanga 75 million. Tikaonetsetsa kuti atsikana under 23 komanso anyamata akakhala kuti munasagwiza ma facilities amene mumona kuti ndama imene tikupanga save ndiyo pitirira kuposa the 75 million. Pa nthawi yomwe matimu a mpira wa manja asadzigwiritsa ntchito nyumbayi, bungwe la Namu lidzilola matimu ena komanso anthu kuyigwiritsa ntchito kuti lidzipeza ndalama. Norbert Jameson, MBC Sport. Ndipo bungwe la masewero othamanga la Athletics Malawi lati mpikisano wa dziko lonse wa chaka chino wakhala wopambana pomwe wabweretsa poyera luso la chisodzera la pamwamba. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa bungweli a Dennis Phiri amayankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pamapeto pa mpikisanowu omwe unachitikira pa bwalo la Bingu. Zambiri mu ripoti ili la Foster Maulidi. Othamanga oposa 400 ndi omwe anatenga nawo gawo mu mpikisano wa chaka chinowu pomwe anapikisana kuthamanga mitunda yosiyanasiyana. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa bungwe la Athletics Malawi Dennis Phiri wati mpikisanowu unali wopambana pomwe wabweretsa poyera luso latsopano lomwe lithandizire dziko lino ku mipikisano yosiyanasiyana yakunja. Mpikisano chaka chino ni mpikisano wabwino kwambiri chifukwa taona mwina kwa nthawi yaitali kuti takhani matches ambiri taonanso mmene apangira anyamata athu ndi asikana siku la lero kuti athamanga bwino kwambiri ambiri apanga nthawi zabwino komanso chonyaditsa china nchonera kuti tapeza akaswina anyuwani ngakhale masprints tapeza ena amene akupanga bwino kuti ndiye azapeka mwina mpikisano wabwino kwa akaswira akale mwina ngati Asimenye Simwaga amene ali ku Portugal komanso ku 800 meters or 15 kwapezanso kwatukaso matheli na anyuwani ngakhale sokoponyaso kwabweranso anthu ena kuti ndikoyamba kupanga participate kumano apanga ndithu aponye bwino kwambiri.
mneneri mu nduna wa zamasewero wa Macmillan Mwale ayamikira bungwe la Athletics Malawi kamba ka mpikisano wopambanawu komanso chidwi chomwe atsogoleri a bungweli akuonetsa potukula masewerowa. Amwale ati undunawu uyesetsa kupitiriza kuyika ndondomeko zabwino zothandizira kukweza masewerowa ndipo apempha kampani ndi anthu ochita malonda kuthandiziranso ntchitoyi. Ngati boma tikupanga mbali yathu kudzera mbungwe limeneli la Malawi National Council of Sports komanso la Athletics Malawi amene akupanga, koma mwinanso pempho nkumakhala kuti mwina ndalama zochoka kuboma kokha ndi zosakwanira tivomereze. Pamene timapempha makampani ndi akufuna kwabwino kuti abwerepo agwirane manja ndi boma ndi cholinga chokuti masewero apite patsogolo. Othamanga wachisodzera Amanda Mkondowe anapereka chidwi pomwe anapambana mendulo ziwiri za golide pa liwiro la mtunda wa mamita 100 komanso 200. Osewera omwe apambana mitunda yosiyanasiyana pa mpikisanowu akhale akusankhidwa ndi kukapitiriza zokonzekera pomwe adziyimirira dziko lino mipikisano yosiyanasiyana monga ya Commonwealth, Olympics komanso Region 5 yomwe ikhale ikuchitika chaka chino. Foster Maulidi, MBC Sport. Pomaliza nkhanizi nayi nsomitu yake. Unduna wa zamaphunziro wati ntchito yolembetsa mayeso a standard 8 mdziko muno yayamba bwino. Boma latsindika kudzipereka kwake popititsa patsogolo umoyo wa achinyamata mdziko muno, ndipo kampani ya Waninigo yapereka nyumba ku bungwe la Netball Association of Malawi kuti azigwiritsa ntchito pokonzekera masewero. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Aida Chiwaya, mmawa wabwino. Bwino kwanonse yakwananso nthawi ija ya zanyengo. Tiyembekezere nyengo yozizira komanso yachifunga madera ena mmawa uno, ndipo nyengo ya mitambo yapatali komanso ya mphepo nthawi zina ikuyembekezereka ku dziko lathu lino. Mphepo yamwera ikupitirira kuomba pa nyanja zathu zonse kotero kuti onse ogwiritsa ntchito nyanjazi akhale osamala nthawi zonse. Izi zili chonchi kamba ka mphepo zochokera kumwera chakumvuma zimene zikufika mdziko lathu lino, kotero kuti mauno tiyembekezere nyengo yozizirapo madera ena a dziko lino. Kunzuzu ndi kulilongwe kuzizira ndi madigiri okwana 15 chimodzimodzinso ku Blantyre, ndipo kudedza kuzizirapo ndi madigiri okwana 12. Tiyembekezere nyengo ya mitambo yapatali komanso ya mvula yowaza makamaka madera amphepete ya nyanja ya Malawi, chigawo cha kumpoto monga ku Karonga. Ndipo masanawa tiyembekezere nyengo yofunda madera ambiri a dziko lino, ndipo kunzuzu kufunda ndi madigiri okwana 25 chimodzimodzinso kudedza ngakhale ku Blantyre, koma kulilongwe kufunda ndi madigiri okwana 26 pomwe kwa Ngabo kutentha ndi madigiri okwana 30. Tiyembekezere nyengo ya mitambo yapatali komanso ya mphepo nthawi zina makamaka chigawo cha kumwera pakati komanso kumpoto kwa dziko lino. Zikomo poonera za nyengo, mnali ndine Charity Mapondo. Khalani ozindikira, dziwani za nyengo.